na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa na mai digitaki ena macawa oqo e lewe vitu na lewe ni vanua me ratou na lewena na matabose cake ni tabana ni veilakoyaki e vanua mamaca se LTA. E vakadeitaka na itukutuku oqo na minisita ni veilakoyaki o Parveen Bala, ka tukuna ni ratou sa vakacegui na lewena tiko na matabose oqo ena macawa sa oti. Ena qai digitaka tale o Bala na lewe vitu me ra na lewena na matabose, ka na wili tale ga kina na vakailesilesi liu se CEO. E vakaraitaka o Voreqe Bainimarama na Prime Minister ni noda vanua ni na sega tale ni ciqomi e dua tale na vakatutu me baleta na kena sega ni vinakati na veisau ni noda kuila. E tukuna na veika oqo o Bainimarama ena nona sauma tiko na taro nei Ro Teimumu Kepa, na iliuliu ni to ni veisaqa, ni so na vakatutu eratou taura ni sega ni se taucoko tiko na kena ciqomi na veisau ni noda kuila. Ia e qai sauma o Bainimarama ka kaya ni sega ni dau ciqoma tu ga na to ni veisaqa na veisau e dau gadreva me vakayacora na matanitu. E sa vosa bubului nikua ena bose lawa o Alexander David O'Connor ena nona ciqoma na idabedabe ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First. E kaya o O'Connor ni sa tu vakarau me na solia na nona veiqaravi ki vei keda na lewe ni vanua. E tomana ka kaya ni gauna ena veiqaravi kina, e sa tu vakarau tale ga me na dina ena nona cakacaka ka na solia na nona veiqaravi vinaka taudua. E soli ki vei O'Connor na idabedabe nei Pio Tikoduadua ni oti na nona mai kere vakacegu ena vula o Me. Ki na qito, mai rawata tale e dua na metali koula ki na timi ni Viti o Tevita Tawai, ka vakaitavi tiko ena sotasota levu ni Pacific Games. E rawata na koula o Tawai ena veisisivi ni lave ka bi ena 69 na kilokaramu. E laveta rawa e 157 na kilokaramu. E se vakacagau tiko ga ena gauna oqo na ikava ni siga ni sotasota ni Pacific Games mai Papua New Guinea. Mai cava toka i keri na ivakaleleka ni noda itukutuku, me yacova na wase ni gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.